Bishikongo Kedika mambu mena lumbuki mundele uwanga kikongo yaya dia monodi talawa mboti kibeni wena sikagoa kikongo bantu bajangalala Mbote kugara mbote mununkumbuamu Edward bangkaga bang bokilanga mbuta dualu Kedika ngisirugo mu hotel mudiamo di fête di anniversaire di mbuta lema Kiadi Kiesi tambona mudiamo situ yambila situ noa situ dia Kiadi kizeko keti situ kinampi mambu mena Kiesi mambu kibeni mudiamo tumoneni Tata nkuka tutayambila munandinga nsi yani tayangalala munidiaka tutayangala kibeni kiesi Tata muno mansanga za mabuku ungangi bukatedi tata fonderi kuna pari wo tawa mbote aku keti kolele munun kole di fiote kaka situ tankinci undi amri camarade mbuta lema ulungi se 60 ans ungangi situ tankinci kinci mbote kibe kiari kaka ngai kulen kala koko kiadi mambu mangolo okay tata imeni situ woga kilumkin kaka ngatu situ monanampi Kedika mambu mangolo mundele uwele kikongo mambu mena mambu mangolo kese chani kene galunga mambu mampila yi monongena na 47 ans kana mwene chi mambu mampila yi mambu mangolo kalingangwe lutamalute kalingangwe lutamalute kalingangwe lutamalute kiadi luwidi american yena kati kongo kagoganga mambu mangolo bisikongo kuleno tomeno longo keno mambu mama boshe Kedika kesa kyani kena galunga kesa kyani kena galunga Kedika kaya mwene mambu mampila yi tuka ya butukila kaya mwene mambu mampila yi wakwaya wa mambu mampila yi kalungu kitobolo mona Mushikongo wogele kikongo de muntu amboti wena ngitata tata bika nzambia mpungo busaku muna kwa tata mambu mena c'est beau et vraiment vous allez dire bonjour sorry c'est très génial il peut bien parler le Kikongo incroyable il est super jamais bien sûr J'étais un volontaire du Corps de la Paix au village. Mais vous avez une tête, hein, il a une tête vraiment. Oh là là, c'est beau. Le Kikongo, il en parlait. Ça c'est pour boire ou bien c'est pour les toasts? Je crois bien. On doit attendre avec ça. Et vous êtes basé où? À Washington? Columbia, Maryland. Vous êtes à Columbia. Je viendrai vous voir un jour. Je vais attendre mon anniversaire à Beno si ngizana lutal. Ambi Baltimore kwa Ivanda kwa mimono. Tabagisa. Kedika kwa Ivanda. Yani nketo munu. Ninzaya kwa Nlando. Ngengo. Kadia ndena voyi mwenye boyi nzaya kaka. Nkumbwa kunani? Nkuka mono.